mwnamani. Sojjo khaimiya o bahaino ekdom. Pun bo buka haino nugwi mankha na. Oma ekdom hama nanani kosto. Haphuru khe hapkha, tabuk nokhna phuru khe ekdom nokhri mai ekdom khaino. Kharok bo aram nai video rok khaina muchungya. So hello everyone, haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini hinkhe ang drama khailiya, short drama khailiya. Ma satung tungma mar mokol wngwi tongkha. Hinkhe ang tini norokno short drama khai phunukliya, tini hinkhe ang vlog no phunuk risiwano hwnwi vlog start khai tongo tabuk diponi simano. Tabuk nangwi tongo ekta, ekta na, ekta tamkha, ekta tamkha. Hinkhe tini drama khainani time bo maliya, hinkhe tini chini o jagani quarter ni Sintex pura ekdom town sanai, ekdom pura moila wngwi bisingo wngkha algae, hinkhe wngkha, mane tirima perjak ta, tirima ekdom sanani kok kwrwi khe ekdom kwbangma ekdom selengma siyang tongkha, obo twi nwngani motoliya, aswk khe pura tinta tinta iko yango bo ek, dui, tin yango bo tongo, ekdom nungra wng tongkha, haini bagwi kebono saliya je o jaga tongnai rokno swng simino tini Sunday ba hwnwi sap khailai sino hwnwi sap khaimani bathroom bo hoi khoroknwi no hinkhe ang norokno bisingo phunukgwno. Emni to ang ordek khibi paijak no je o tirima o hwno kotor kotor rokno hinkhe tabuk mane hubaiwi twi komijak no ta hinkhe ang norokno tabuk phunukgwno bisingo hinkhe teibo sap khainai yango bo khaijakya khu yango bo khaijakya khu hinkhe obo simi tabuk hapjak ang oro hinkhe tabuk phunukgwno naidi. Ma satung tungkha mar khe. Hinkhe guys, ang bisingo hapkha iko. Andra gundra haing thaka. Iko ang tabuk Sintex bisingo hapjak. Camera se chwnaya haing tongkha. Iko naidi. Iko naidi tolao. Bwswk khe mar aborjona. Ekdom kwkhwrang kwkhwrang selengma siyang jak thaising purte kotor kotor do. Tabuk khe kwswk kwrwi khe aswk ang ordek khibi ri baima bagwi. Hinkhe hubo hukala khe twibo komijak. Pura ekdom mar. Hinkhe chwng to twi rok nwngna nangkhe twi kaham rok nwngna nango hai diba, hinkhe omo ni twi to kaisa chini langma se hinwi mano, hinkhe o twi hamya se chwng nwngjagwi tongo, hinkhe mwkhang rok sujago, mwkhang rok infection rok wng mano, chini bohok rok problem wng mano o twi bai se, hinkhe chwng joto kisu mamui songnani, sungnani, chanani, hinkhe ba nwng nwngo, hinkhe ba aboni bagwi ekdom nwngna motoliya hinwi chwng uansuk pura ekdom sap ma khaiya ta, ibo naisidi. Pura ang bisingo hapjak se. Wasina asugwi se nasi wang asugwi. Ekdom thanda wng tongkha twi. Iko thar saka o, hiya khe saka. Hinkhe tabuk sap khainai ang obono balting bai khi khibi tongo ta tabuk khe kheno bathroom buphano kheno khokchawi rw rohorwi. Pura ekdom koto koto selengma siya no ang thaising phuru mobile tubujak liya abo vlog start khaijak liya aphuru. Mane ang aphuru vlog khaijak liya ta, hinkhe tabuk ang obono pura khibi bai wash khaibi, tei kaisa bo wash khaimani norok phunuknai hinkhe nai tongdi. Guys, tabuk hinkhe dress change khlai mana kha, tamo bagwi hinkhe ano kuphuro tirima nangmani bagwi pura dark wngwi ekdom mane kaiya rok wng thangna hwnwi change khaina kha tei ko. Hinkhe ko tabuk phano bisingo koi hi. Hinkhe pura sap tong bai kha pura ayang komor rok no kha aswk khlai manliya. Hinkhe je pun bubo kahai tirima abo je selengma se rok no khe khibi ri kha. Iko kwchwng kha. Hinkhe tabuk tei philsawi yang ni side ni wngko twi nawi tabuk sunai ta. Tei waisa suwi hinkhe ang oro nokhor paisinai. Aboni pore tei kisa khainai hinde. Iko nahari. Oma, ekdom hama nanani kosto. Hakor bising rogo ekdom tong manglak. Oma. Tinghar hai thani. Pakulu hwnkhe pura mobile nai tongo bini papa ni. Tamo. O he bongro ni kisa na sugra di. Leng suka ang onek. Taise tini shampoo bo paijak ya. Shampoo paikhe bokhorok sui mankhamu. Dogan to emne gana no. Ke naharwi no ma sunai hai ma tongo. Uff, lengkha onek. Twi rok kaham nwnga nangya diba, hai diba na. Ekdom bohok rogo problem rok mano. Gas rok wngo, tam tam rok wngo ta, hai diba. Infection, kwbangma infection wngo, mokol rok problem rok mano, hainche ani mokol to problem, hainche yang ya sa. Hinkhe abono tabo kisa rest khai tongo ta. Tei philsa o ayang ni twi nahari sukaino wngkha. Hinkhe paplung bo twi nahar hamjak. So, nai tongdi tini ni video no. Oi, kiri kha. sokphaikha. Guys, sap khaima to khaikha, ekdom tolao kwchwng khai, poriskar khai. But tabuk nokhornani maya wng tongkha. Ekdom tamoni sanai haphuru khe hapkha, tabuk nokhorna phuru khe ekdom nokhorwi maya wng tongkha, ekdom kosto wng tongkha. Bahai khe se nokhornai ekdom wana chinta wng tongkha. Hinkhe pura ekdom phanwi naikhe do, hinkhe o Sintex bo kisa mane tamnani satung nangma bagwi je kere kere wngo norom bai thana kiri ta, hinkhe haphuru bo kosto khe haikhe kere kere khai no hapmani do. Hinkhe omo tabuk khe nokhornani maya wng tongkha, ekdom jur ri ya khe, ang yango bo sodor ri ya khe ya. Pura nahari. Haphuru khe hapkha. Tabuk nokhorna phuru khe nokhor maya, ekdom tam sanai. Phas gaya yar, wng haija. Phas gaya yar, wng haija. So, naitong de. Tabuk chesta khaigrana. Oh my God. Ada, ada. Ma, banyak kiru hebo. Baya, baya. Kira? No, sotori nya hamai angke. Ang tirile. Ang tirile. Mama, mama, guys, kun mote si nokhor manse ekdom. Lengkha ekdom. Ma, tabuk norokno phunugo nang. Pun bubo kahai ekdom seleng maseng tokha. Miya thangkha. Naigrana. Phung tongo, nai tongdi. Ekdom seleng masa. Eram, tabuk nung tang phunukgano. Nahari, nahari. Guys, nahari. Bo seleng masa ang tokha bo. Obo pura. Okra si chai tokha. A bisingo puila haphuru bo omtwi wngkha. Ro okla chai thaka. Na seleng masa. Ibo na siri. Iko guys nahari. Iko pura ekdom seleng masa wng tokha. Pun bo bo kahai norok nugwi mankha na. Obo bo nangmani twi jang tongsi. Teibo kwbangma khibiri hokai, biyang biyang khibiri hokai. Iko oro khe omo simi. Hari. Aswk khe seleng masa pun bubung se pun yaklaijak. Omo se bwswk keji kaijak khana. Ekdom ma, ekdom seleng masa wng suka. Tabuk omo khainai. Ha? Aw, yang swkang haboni. Ke, guys, tabuk hapsinai. Okay, okay. One, two, three. Oh, guys, hapka. Hingke thaijik bwrwi hai hapjak kha, hingke norok tabuk phunukgwrwi. Ekdom pun bubo kahai seleng masa tabuk bisingo. Hingke tabuk ang camera romgwna nai tongdi. Hingke tabuk iko hapka bisingo hai hai. Hingke mwnamani. Ekdom mwnam. Sojjo khaimiya o bahaino ekdom. Hingke iko naidi guys. Pun bubu kahai seleng maisa. Ekdom seleng maisa. Iko nahari. Punni jantu rok khai tongkha bo. Ekdom nahari. Aswk khe thaching phuru ni. Taki Sintex o tebo. Pura ekdom seleng maisa pun jantu hai. Abo tebo marung suka ekdom bubu rok lala liling hai ma hai. Nahari. Eram. Oro tebo bahai ble thaching phuru na ma aswk bahai sing ya. Bahai ngo. Ekdom phla phla se nai. Hingke guys, pura, hare. Thaching phuru jaga tebo mar. Hingke ekdom tirma sing ma sing tokai. Phele phele hai. Hingke guys, ang obo bo sap khaijak nai, hingke sap khaima pore norok phunukgwna. Hingke nai tongdi. Okay, okay, start. Guys, tabuk hwnkhe pura clean khai paibaikha. Yang basi bo phaisa paikha iko. Ning khwtwng da bo. Hwnkhe pura lengsuka tini, tinta tinta Sintex sap khaimani. Hwnkhe tabuk 3:30 ni bising khna lena. Hwnkhe 3:30 tamwi paikha. Hwnkhe tabuk tuknai musunai, tuknai musunai mane tukui musui, mairok chana muchungliya. Mai chana muchungliya, o khlai chawi no selengwi marung suka. So, hwnkhe naitongdi, hwnkhe tabuk thangnai ta tolao. Hey guys, haino hai sari kaham norokno. Hwnkhe ang tukui musui paikha eko khwnai kisi. Ekdom bokhorok suyasa aram nanglakha hama kokta. Hwnkhe pura salthang sung bokhorok sui sibukha pura. Ekdom thanda wngsukha tei se Head and Shoulder shampoo bai sumani bokhorok. Hwnkhe ba yang khaksa tamni chuk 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 khe sai tongkha. Head and Shoulder bai sukha hwnkha khe amtwino wngo ta. Aboni bagwi yang ekdom chuk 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 wng tongkha ta. Hwnkhe bono sal khe thang paikha tabuk tamwi tongo 5ta. Hwnkhe pura kwchang kusung tukui paikha ta ang ekdom tukui aswk wng glakha hinwi ta. Aswk khe moila, aswk khe moila selengma sijak wngkha. Pura ekdom okhla chawi ekdom ok ok sing tong sio ang. Hwnkhe bwkhwnai bwkhwnai su tukui naising hinwi tei se sari rok satra rok sokna nango hwnkhe ba. Hwnkhe ego ta nok rok hwnkhe bini chikon. Haino ri rok, ri rok sibo ulta pulta. Rijai rok haino yang rok ulta pulta khai kwlaijak. Hwnkhe yang hwnkhe tong masa pipe twi thebai tongkho, twi phai yang tongo haini bagwi. Hwnkhe ang khe to yang saka se tubui sio sat saka o. Hwnkhe twi kutung kutung sarugwi nangmani. Hwnkhe twi kutung kutung hwnkhe ba yang twi hwnkhe pura moila mang. Twi bo phai yang tongo hwnkhe ba. Hwnkhe tukuliya ta hwnkhe sat saka tubui phai ta. Hwnkhe tabuk kisa lela gwrana hwnkhe lelawi horni se mamui songnani wng thangjagnai, hwnkhe horni se mamui songjagnai ang. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe kwchangmani bagwi kisa kut chumui nakha, hwnkhe tabuk thangnai ang kitchen o mamui songna bagwi horni bagwi. Hwnkhe papulung bupha khe to dogano thang paijak, mane phaiya kho ta, hwnkhe tamo tubuno saimaya kho, hwnkhe haiphano mairok akhorok songnai ta. Emne mairok khe aswk songna nanglak, tamoni bagwi hwnkhe diporo chwng mai chalailiya, hwnkhe ba diporni mai no wngnai, hwnkhe mui simi songna nangnai. Eng lai di gana. Hwnkhe tamo mui songjakno abo to norokno tabuk phunukmaya kho, papulungni bini papa phaiyasak. Hwnkhe phungni mui tongkho, eko elekcha bai alu, akra bai thok rwi songjak. Hwnkhe mui masing awantro khaimani tongo kisa. Ani barini mui masingno dui phati chakha, dui bar mankha. Hwnkhe mai hwnkhe to guna hari kwbangma no tongkho, eko. Hwnkhe mai khe songna se nanglak, hwnkhe mui simi songna nangnai ja. Guys, hwnkhe eko mosdeng mun paikha, chicken mosdeng. Hwnkhe o jaga o wngkha donya pata rok kwrwikha, donya pata tubjakliya hino. Hwnkhe haino piyaj bai moso simi rwui mosdeng khai rwkha da. Ko naidi. Hwnkhe bono horni bagwi mui tinini. Hwnkhe eko mai. Hwnkhe eko phungni awantru. Hwnkhe eko. Hwnkhe guys, horni bagwi mai mui rok munbaikha. Hwnkhe tabuk mai chalaina simi se tongsio. Hwnkhe ang norokno last paithak sana muchungo. Norok bomo hai video naina muchung kisa comment no sadi. Hwnkhe norok comment khaikhe se ang bo mane saimano, mane bomo hai video naina muchung hwnkhe se norok comment khaikhe se ang bo video rok khlainani. He diba? Hwnkhe norok tamo video naina muchung, short drama khe short drama, vlog khe vlog, cooking khe cooking, norok please comment khai sadi. Hwnkhe comment khaiya hwnkhe saibo maya tamo naina muchung ani audience rok, he diba? Hwnkhe mane bwkha rok bo aram nangya wngta comment rok khaijakya hwnkhe mane boring, mane boring rok wngwi thango, mane nwng video rok khaina muchungya hai rok wngwi thango ta. Hwnkhe haini bagwi norokno sao, norok bomo hai video naina muchung, please ekbar no comment khai sadi. Ekdom ang norokno phunuknai. Khorang tamo hai wngtongkha. Hwnkhe short drama khai short drama norokno phunuknai. Please, please comment khaiya ta tongdi ani video o. Please comment khaidi norok bomo hai video naiya muchung hwnkhe ang norokno phunuknai. Hwnkhe tini bagwi video aswk jora tini wngsinai, jotono hor kaham.